Yeah, my people, una well done another day. Every time I know they wan talk about this Blessing. But you could just, I know say she dey enjoy all this as we dey call her name, dey make video about her, but she's so annoying that you just want to air yourself, you know. You just want to bring out that anger wey dey inside you about her. This kind human being wey just decide say her life wey she wan live now, na to dey talk about one particular person. About one particular person. This kind obsession wey e dey in her now, e don comot for this one na witchcraft na e don turn to. Witchcraft na she don turn to now. For as far as VDM's case is concerned. You know say get as somebody go dey live life, you get one witch wey go dey follow you up and down. Anything, monitoring spirit, anything wey you do. Even before you yourself know, na she go don know, dey announce to people. Na im this be this Blessing own against VDM. She don try everything wey she wan try now, e no work. The next thing na this one na almost na blackmail be this now. You dey go connive with somebody now to begin lie against VDM. He say when he ready, he go bring proof. Which proof he get now? Make him bring proof now. And at the end of the day, even if he bring proof, me I know say he no get. He wan tell us now, or he wan show us proof now, or tell us now wetin VDM don tell us before? Or is anything different from that? Wey Blessing dey carry for head. And see the way Blessing dey, because of VDM's case, she's always drunk now. Anytime, una dey say anytime she dey talk about VDM's case, she's always drunk, or maybe she dey on substance. As maybe una no never dey take note. Anytime wey Blessing come now, dey talk about VDM, she's either drunk or she's on substance. Make I even play the video, make una see am. Na im dey here so, make una see am. Make una see the way she dey behave. The way she dey talk. What's his name? Very black goat. That boy is just a hypocrite, you know. I knew him back then when he was still a hungry boy, you know, back in the days. He used to be on my payroll, you understand? Come every weekend, you know, we'll spend time, I'll give him 300, 500. I still have a lot of his nasty pictures, you know, that he sent to me. So now him coming online and being a hypocrite, I'm doing it to be righteous, you know. I just look at him and I laugh, you know. I still know how many of my friends that still, you know, we still share him. Una share am. Una share Very Dark Man life, I let you. From $300, $500 from me in the past, you know. Sometimes I even give him $1,000, even at the last time I gave him. Odogwu, Odogwu, Odogwu nwoke. It has gotten into his head, you know. Even till now, he still owes me money. He has stopped picking calls, you understand? Changed his number, even blocked me on WhatsApp, you understand? He will bring the money. I just don't have his time. Whenever I'm in Nigeria, I will deal with him. Okay, sir. Good. So he should stop performing to be righteous when he's not. I have a lot of his pictures. If he dares me, I will release them to you to post. Release them to him. Apparently, from the sound of his voice, you could tell that this man was calmed by a very dark man. The wrong thing. Now, as this Blessing wey no even get sense. Wetin this man talk now, wey new, that na one, two. Wetin this man talk again now, wey dey convincing to anybody. E thing don pursue, you see, this thing don pay Blessing sotey now, e don begin pay people. E don begin pay people to do video against VDM. Anyway, I no even get anything to tell you. I don't know why this man case dey pain you like this. I don't know why his case dey pain you like this. E really dey pain you. I don see am say e really, really dey pain you. Now that e reach a point now, as we dey see you now, you be like say when e reach VDM case, it's either you make video telling lies or you go get yourself drunk or you dey on substance. Because by yourself now, you cannot stand now seeing somebody else now taking VDM. You cannot see now stand by yourself or dey on your own now see say this VDM dey elude you. Wetin you been want, you no get am. Wetin you take gra gra that time, take start thinking say with that gra gra maybe VDM go fall into space for you. E no work for you because you didn't approach it right. Now e dey pain you so much now that you dey bring all kind of ways. Now you, the last time wey they carry VDM go, wey they say just they invite am go station. You know, only you can do video. Make they hold am o, make they no leave am o, make they hold am o, make they no leave am, make they do this. Only you dey dey excited say police arrest somebody. I no know say somebody go dey stupid like this. Na in this Blessing now I dey see am in. I'm telling you. I'm telling you. E no reach you now, na to go carry somebody now to come do video about VDM. Na im be you now, na im go satisfy you. Who you wan confuse or convince now with this video? This man wey no even get balance, e dey give somebody $500, dey give somebody $300. Okay, wetin dey give VDM 200, 300 or $500 for? So okay, so now him now dey tell na say him dey sleep with VDM. I think a point. He say when VDM come, when they finish, him go pay am. So him now dey sleep with VDM, abi? Na him mean. So him now dey okay to dey do that kind thing, but VDM no dey okay to do am. VDM own doing it now is a problem to you. Abi I don't understand. So if that man now, wey you go carry come, wey dey do video now, dey tell us lies now. If him dey do anything with VDM, so him now dey okay to dey do am, but VDM own na problem to you. If no be obsession dey worry you, if no be witchcraft dey worry you. He say VDM no do anything. Since where you say they do marriage therapy or whatever therapy, or relationship therapy, we will never hear one day. Even when people dey say that they do for back, they no dey talk. We will never hear one day say you dash one person 1,000 naira. We will never hear one day. But the one wey VDM dey do, you go say na to go dig borehole, na to go do this. E easy. If e easy, try am. If e easy, do am for one person. Your own na to come say you get house, you build house. If VDM wan build that your house, you see, make I tell you, VDM don pass you. Maybe na that one make you dey vex. VDM don pass you long time ago. Yes, he just came about. He don pass you where don dey in this business for 7, 8 years. You say 7 years last year, so about 8 years now. If they carry you and VDM go now, say make una influence for a company or something like that, they cannot take you out before VDM. The money they go pay VDM, e go reach you like 10 times. E go pass your own like 10 times. You come here, they come run mad for somebody wey pass you. You come here, they come talk bad. They run somebody down. Somebody wey big pass you. Somebody wey don grow pass you. Somebody wey don leave you behind. E dey pain you for your mind. For this past week, VDM no even dey call your name again. No let you carry VDM issue for head. Dey give yourself sleepless night. Dey get drunk over it. Dey dey on substance over it. Just because you no go fit bear am. See you now. See the way they talk. You no even balance. You no balance. Listen. If I no get anything to tell you, but okay, shebi the man tells you go send you proof. Bring that proof. Make the man try bring the proof where he give VDM money or where with VDM dey do anything. Make he bring the proof come, because VDM dey do his own thing. He dey do am with proofs. He dey do am with proofs, dates, everything dey dey involved, time dey dey. So since you wan contest with VDM now, do your own, make we see. Do your own, make we see, then we go believe you. But without proof, na bitterness na im dey worry you be that. Bitterness for your mind just because VDM no answer you. Bitterness for your because your obsession no dey turn to witchcraft. Bitterness because of VDM don dey pass you, or e don pass you rather. Bitterness because you dey see VDM dey make progress more than you think say e suppose make. Na im be all this your problem. Blessing, chief executive, whatever your name is, go get yourself together. VDM don pass you, you no get your time anymore, man. So if you dey dream, na bad dream be that. Make you no go enjoy yourself.